Thabo Katsande yeo a neng a tsejwa ka hore ke moruti o hlalositswe ke ba phetseng le yena ka hore ene ile motho wa metlai ya neng a lwanela khotso le tekatekano ka dinako tsohle a bile ana le tsebo e tibileng ya ditaba ho latela hore o ne a rata ho bala ibile ile makena hohle tshebeletsong ya lesedi o ile a kenya letsoho le toma lenanong la mmino wa reggae ba bangata ba hopola melemo ya hae. Thabo Katsande ne le motho ana le boiphihlelo bo boholo lefapheng la moqolotsi ba ditaba. Ene le all rounder. Batho ba bangata o tsamaya tjena ba montse ba ile cameraman. Empa e qadile ele ntho re ga e bitsang ka hore ke sebuhudi sa mananeo. He prepared us for this day. Some of us are supposed to know hore, okay, you know what, he's resting. He used to call me the principal. Pizza principal because ke ne ke mo trainer hore e tebe mongwa dibohodi. Katsande o ne a kile a tsamaya SABC mme a khutla ka 2015 a sebetsa lefapheng la ditaba Bloemfontein ka lebaka la ho phetha mosebetsi wa hae ka bokgabane le boqhetseke. Ka 2020 o ile a hapa kgau ya Vodacom ya moqolotsi wa selemo ya hlwahlwa wa lebatowa basebetsimmoho le yena ba tla mo hopola ka mesebetsi ya hae e metle. Ha o bua ka motho a neng a na le botho ho bua ka Thabo Katsande. Ha o na le botho wa itlhompha o hlompha batho ba bang wa ithata o rata batho ba bang o phetha mosebetsi wa hao ka tsela e lebelletsweng. Tonakgolo ya Freistata mme Sisi Ntombela o re province e lahlehetswe ke monna ya neng a hlompha mosebetsi wa hae a bile a o etsa ka makgethe. Holding the camera, capturing the stories of the Free State, whether good or bad, yes. But he was always there, very humbled, very committed, doing what he's supposed to do. Katsande o tla bolokela ha habo qwaqwa ka Moqebelo.